са сҭахеит Аҟәа акалҭаҿ. Ишаҳаҭуп сдамра, уԥшьаҭыԥ ҳаракырҭаҿ, сҷаԥшьаҩуп Аԥсынра. Искыз абџьар аргаман, Аԥсны азыҳәа иразын, сара ԥсҭазаарак сыман, уи иахҭнысҵеит Аԥсны. Леон Барчын 15 шықәса ихыҵуеит. Иара мчыбжьык ахь ҩынтә Џьгьардантәи Аҟәаҟа даауеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҟны еиҿкаау атеатртә студиа «Нарҭ» аҟны актиортә ҟазара иҽазыҟаиҵарц. Арԥыс ақыҭантәи аара ицәыуадаҩзаргьы, аҽазыҟаҵарақәа бжьеимыжьырц даҿуп. Актиор изанааҭ сара есымшагь сазҿлымҳан, шықәсык ааԥхьа Аԥсуа драматә театр аҟны ас еиԥш астудиа аадыртуеит ҳәа ансаҳа, исыӡбеит акастинг сҽаласырхәырц, еиҭеиҳәоит Леон. Маҷк исцәуадаҩуп Аҟәа ара аҽазыҟаҵара, аха уи апроблема сҿагылоуп ҳәагьы сгәы иаанамгом, избанзар ари атеатр сара аҩбатәи сыҩнеиԥш исыԥхьаӡоит. Еиҳараӡак исгәаԥхо асценатә бызшәа ҳахьҽазыҟаҳҵо, иара убасгьы иалкааӡаны исымоу аетиудқәа рхәыцра, иара убас акапустник ҳәа изышьҭоу ачин. Сара исҭахуп актиортә ҟазара иацысҵарц саԥхьаҟа, иара схәыҷы аахижьҭеигьы абарҭ актиорцәа дуқәа сахьрыхәаԥшуаз, абарҭ реиԥш сҟаландаз ҳәа, абарҭ реиԥш аҽҭыхрақәа срылагандаз ҳәа, атеатр аҿы ақәгылара, абри схәыҷы аахижьҭеи исҭахын. Акастинг аҟны иалкааз 7 шықәса инаркны 16-нӡа зхыҵуа 17-ҩык ахәыҷқәа актиортә ҟазара дирҵоит Санкт-Петербургтәи акультуреи аҟазареи руниверситет аушьҭымҭа актиор, астудиа асахьаркыратә напхгаҩы Гәдиса Ҭодуа. Астудиа аҟны ахәыҷқәа хысуеит актиортә ҟазара, апантомима, асценатә бызшәа, ахореографиа амаҭәарқәа. Иара убас лассы-лассы Аԥсуа драматә театр актиорцәа ахәыҷқәа рзы имҩаԥыргоит амастер-классқәа. Шықәсык иалагӡаны имҩаԥгаз аусура алҵшәа бзиа аанарԥшит. Сара зынӡаск исыҟаҵам, еилукаама? Шықәсык инҭагӡаны ҳара иҳалшеит иҭҳажьырц алакә, «Алабаҷаҷ Шан» ахьӡын, уи мҩаԥысуан иҳаишьцәаз ашықәса, ашықәс ҿыц иазкын, даара ибзианы ирыдыркылеит ахәаԥшцәа, аншлагқәа ҳаман. Убасгьы ҳара ҳрылахәын еиуеиԥшым апроектқәа, ахәыҷқәа ирылшеит рхы аладырхәырц аспектакльқәа асцена дуаҿын имҩаԥысуа, иаҳҳәап, Таиф Аџьба изкыз аспектакль аҿын, Ромеои Џьулиеттеи аабыкьа имҩаԥысуаз аспектакль. Убасгьы лассы-лассы рҽаладырхәуеит апроект аԥсуа литература ашедеврқәа рҿы. Аԥсуа драматә театри аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилаки еицырзеиԥшу ари апроект хықәкы хадас иамоуп аҿар аҟазара ацхыраарала рхатәы бызшәа агәыбылра дыркра. Астудиа хықәкыс иамоу уи, хымԥада, аԥсуа бызшәа арҿиара, абеиара, абри ахәыҷқәа асцена бызшәала иаҳа рбызшәа пату ақәҵаны, иаҳа бзиа ибаны ицәажәаларцоуп. Абри атеатр аҩныҵҟа акәымкәангьы, рыҩнаҭа, иара ашколқәа рҿынгьы рбызшәа бзиа ибаны ицәажәаларцоуп ҳара иаҳҭаху. Астудиа аусура алыршоуп абызшәатә политиказы аилак ацхыраарала, уи афинанстә цхыраара ҳарҭоит, аматериал ҳаҭаралоума, еиуеиԥшым амастер-классқәа рылоума, ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа иаҳа алҵшәақәа ауп ҳәа ҳусура. Иазгәаҭатәуп астудиа «Нарҭ» аартра зыбзоуроу Аԥсуа драматә театр анапхгара шакәу. Афинанстә цхыраара анаҭоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак. Уи ахаҭарнакцәа излазгәарҭо ала, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аӡыргареи ирызку апроектқәа еснагь ахаҵгылара анаҭоит аилак. Ари абызшәа арҿиара, аиқәырхара, абызшәа ацқьара иацхраауеит ари апроект акыр. Абри аганахьала исҳәарц исҭаху, шәазхәыц, ҿыц игылоу абиԥара асценатә бызшәала, сааҭла инеиԥынкыланы, асценатә бызшәала, ус уҳәар ауазар, иҳараку абызшәа астиль ала ицәажәоит. Дара-дара еицәажәоит, ираҳауеит ари абызшәа цқьа. Абри инаваргыланы ԥсышәала ихәыцуеит, рҿиаратәла ихәыцуеит. Убри аҟынтә ари ҳҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рыӡбараҿы ихәарҭоу проектуп ҳәа иӡбаны иҳадаҳкылеит. Иаарласны ахәаԥшцәа идырбахоит ахәыҷтәы театртә студиа «Нарҭ» ааӡамҭацәа рымчала еиҿкаау алакәқәа ирылху аспектакль хәыҷқәа, аетиудқәа. Иара убас астудиа «Нарҭ» иааиуа ашықәс ҿыц азы ахәаԥшцәа ирызнархиеит аҳамҭа. Аԥсны араионқәа зегьы ркультуратә ханқәа рҟны иқәыргылахоит аспектакль хәыҷқәа.